Hello, good morning bekkunore. Gumuttun udine sange mo muris gacchuno ju ya muris docchon. O ma, mui do puro huji. Mane idaning hoidin olo porisorjao no gorongor, paniyo no dongor, noyo hissu, ar nibuliyo oi jeye. Iyot olode tinno gach lageyong. Ibe ek jador, ei dibe olode ek jador. Kintu ibe olode sucheng sucheng lamba lamba, hintu ibot temon docchon, tobe sigon sigon. Tobe ei murichun ekkena hono rokom jalo agon, dola guri docchon. Mane deginei hubi hubi huji olong. Ar icche gurinei olode mach goran. Senotte muris toga ecchonge. Bana iguno loge aro sigon muris gajo age. Igun olode jumo murijo dokke sigon sigon gul gul. Iyot ekko gaj je docchon phul pododon. Arekko age, arekko olode ei muris gajo sere, igun obossoi mor muris gaj noi, mor olode u sigon. Oh, yo sigon. Je sikke muris dola guri docchon. Obossoi ei jaburo sere leda oyede. Jai hok. Mane hubi hubi huji. Ikko olode ittun sini sini nejemme ai. Icche olode suli dim aro. Se igun sinnong, just ek badar. Aro idikke guri pele jangor. Bye bye.